Madamm Kongresspresidentin, léif Frëndinnen a Frënn, schéine gudde Moien. Ech wéilt dann och fir d'éischt dem Kongress nodréiglech Merci soen, dat ech virun engem Joer d'Aufgab vum Generalsekretär uvertraut krut hunn. Deemools war fir de Merci keng Zäit méi bliwwen. An e Merci och u mäi Virgänger, de Marc Spautz, well op seng Aarbecht konnt ech opbauen. De Merci un d'Equipe schléisst sech dorunner un, well ouni d'Equipe ëm de Serge Conrad, deen iech jo de Moien och de Bilan scho gemaach huet, wär dee ganzen Aarbechtsprogramm och esou net méiglech gewiescht. Mir hunn do eng gutt Equipe, op déi mer eis kënne verloossen. Hinne stellvertriedend mam Serge e grouse Merci vu menger Säit och. Virun engem Joer hunn dunn eng Rei Leit mech gefrot, ob ech da géing mengen, ëmmer mam Parteipresident eens ze ginn. Abee, Dir kennt déi al Weisheet, À l'impossible, nul n'est tenu. Mee ech kann Iech awer soen, mir hunn un der Spëtzt vun eiser Partei e ganz schlaue Kapp an ech si frou, mat deem zesummenzeschaffen. Merci Michel. Léif Frëndinnen a Frënn, mir presentéieren eis haut nei, prett fir déi Méint, déi kommen, onopgereegt, sober an optimistesch. Sou wëlle mer eis op déi kommend Erausfuerderunge virbereeden. Eise Logo krut elo no 13 Joer e Lifting, en neien Ustrach, mee d'Faarf Orange, déi bleift. Begleet goufe mer op dësem Wee vum Luc Mühlenberger, deem ech och hei wëll Merci soen, well en an enorm kuerzer Zäit et fäerdeg bruet huet, dës Opfrëschung hinzekréien, de Logo ze deklinéieren an de Kongress hëllefen gehollef huet z'organiséieren. Luc, weis dech eng Kéier. Villmools Merci. Dohanne steet en. Mär kommen natierlech elo och op d'Sektiounen duer, fir dës Moderniséierung matzemaachen. Dofir steet de Luc Iech och um Stand vum Sekretariat dobausse fir Froen an Ureegungen zur Verfügung. Ech wëll hei soen, Mär si bereet, mat anere Parteien ze diskutéieren, wéi mer d'Ausgabe fir de Wahlkampf kënnen an engem vertrietbare Mooss halen. Déi Gréng wëllen elo per Gesetz virschreiwen, wéi vill Panneaue wou ze stoen hunn. Léif Frënn, mär loossen eis net vun deene Gréngen diktéieren, wéi mir eis Campagne organiséieren a scho guer net, wou mir eis Affichen am Land opstellen. Mir sinn eng Partei mat ville Member. Alleng 2012 hu sech weider 263 Matbierger bei eis engagéiert. Mir, csv, mir sinn déi gréisste Biergerinitiativ am Land. Eis Member wëllen 2014 eng Hand mat upaken. Mir trauen eis ze soen, dat eng demokratesch Ausernanersetzung e Präis huet. Mir wäerte mat Sécherheet net iwwerdreiwen. Mir hunn eis elo schonns virgeholl, wéineg Gimmicken ze lancéieren an e faire Präis dofir ze bezuelen. Dozou ass och dee Stand haut de Moie vu Fair Trade dobaussen, fir Iech an der Sektiounen mat op dee Wee ze huelen. Eng Partei, déi an der Mëtt wëll stoen, déi brauch Fraen a Männer. D'Liewen an der csv huet sech mam Quorum geännert. D'Frae stellen elo 36 Prozent vun eise Member. Zanter de Quorum hu mer méi Fraen an eise Comitéen a méi Fraen op eise Lëschten. Mir erfëllen de Quorum an der Regierung, am Europaparlament, awer nach net grad an der Chamber an och nach net an de Gemengen. Dat kéinte mer mat Sécherheet besser maachen. Eise Kongressbüro, et ass scho gesot ginn, erfëllt de Quorum iwwregens och net. Well de Quorum ass keng Fraequot. A munche Sektiounen déngt de Quorum haut schonns zum Schutz vun de Männer. De Quorum ass eng Etapp, an no 10 Joer ass et vläicht un der Zäit, méi wäit ze goen. An eise Statute steet d'Zil vun der Paritéit. Doru sollte mer denken, wa mer elo fir 2014 eis Lëschten opstellen. Léif Frëndinnen a Frënn, mir hunn eis Kongress-Saison zu Mamer ugefaang. Mir hunn un eise Grondsazprogramm erënnert, Jidder Eenzelnen zielt. Mär wëlle weider déi sozial Vollekspartei vun der Mëtt sinn. Mir sinn d'Partei vum Pierre Dupong, dem Architekt vun eisem Sozialstaat. Mir sinn d'Partei vum Joseph Bech, dee Lëtzebuerg an Europa gefouert huet. Mir sinn d'Partei vum Pierre Werner, deen e mënschlecht a modernt Lëtzebuerg méiglech gemaach huet. Mir sinn d'Partei vum Jacques Santer, dee mat séchere Schrëtt dat Land no vir bruet huet. Mir sinn a bleiwen déi mam Juncker. Mee eis Staatsminister waren a sinn eleng. Si goufe gedroen a stäipe sech op dës Partei. Wat mer an der Regierung erreecht hunn, hu mer zesumme mat engem Partner erreecht. Mir stinn zu eisem Bilan, zu deene Saachen, déi gutt gelaf sinn, zu deem, wat manner gutt gelaf ass. Mir sinn net perfekt, mir maache Feeler a mir stellen eis a Fro. Mir ginn allerdéngs dobäi net esou wäit wéi eis Kollege vun der LSAP, déi d'lescht Woch op hirem Kongress sech selwer hu missen erklären, firwat se eigentlech nach do sinn. Mir wëssen, firwat mer do sinn. An ënnert dem Stréch brauche mer eis fir eise Bilan sécher net ze schummen. Mir hunn dat zesumme mat de Sozialisten a mat de Liberale gemat. Mat de Grénge bis elo nach net. De François Bausch wollt 2009 net mat eis schwätzen a mat him klappt et och elo vläit net méi, well d'Samantha Tanson, esou heescht d'Parteipresidentin vun deene Gréngen, wëllt 2014 jo per force d'CSV aus der Regierung verdreiwen. Ech mengen, mir loossen d'Wieler doriwwer decidéieren. Déi Gréng, déi kann ee sech jo bal net méi virstellen ouni déi Blo. An de Parteipresident vun der DP, dee kennt der. Vum Xavier Bëttel héiert ee kaum Politesches, awer vill Perséinleches. Mee et soll ee sech net täuschen, well heiansdo verréit en sech. Vläit hat der e jo dëser Deeg um Radio héieren. Do huet en de Leit erkläert, et misst endlech Schluss sinn domat, mat enger Politik, déi aus enger Täsch hëlt, fir an déi aner Täsch ze stiechen. Wat wëll en eis domadder soen? Et muss Schluss sinn, deenen engen ze huelen, et muss Schluss sinn, deenen aneren ze ginn. Also et muss Schluss sinn mat der Ëmverdeelung. E groussen Held vu menger Kandheet, dat war Dat war de Robin Hood. An de Robin Hood, deen huet vun deenen Aarme vun deene Räiche geholl. Deenen Aarmen am Geescht geholl, awer deene Räiche geholl, fir deenen Aarmen ze ginn. Dëse Robin Hood-Prinzip, deen ass och nach haut, am Kader natierlech vun der kathoulescher Sozialléier, Richteg. Mir nennen dat Solidaritéit duerch Ëmverdeelung. Dat ass néideg, fir datt an enger Gesellschaft gerecht zougeet. De fräie Maart alleng, dee kritt dat net hin. Solidaritéit duerch Ëmverdeelung, de Robin Hood-Prinzip, dat kann de Xavier Bëttel net verstoen, well hien, hie mécht Politik fir déi liberal Schickeria. Vun enger Täsch an déi aner Täsch, déi liberal Schickeria, déi denkt fir d'éischt un déi eegen Täsch. Léif Frënn, no dësem Kongress ginn d'Aarbechte fir eise Wahlprogramm 2014 un. Jidder Eenzelen zielt heescht och, dat Dir invitéiert sidd, Iech hei anzebréngen an d'Aarbechte fir en neie Wahlprogramm anzebréngen. Mir kënnen eis dobäi roueg e Beispill un eiser Jugend huelen. Déi Jonk an der csv hunn op hirem Kongress virun enger Woch net manner wéi 9 Resolutiounen diskutéiert a gestëmmt. Do entwéckelt sech eng Diskussiouns a konstruktiv Sträitkultur, op déi mir an de nächste Jore kënnen opbauen. Nei Froen, nei Erausfuerderunge verlaangen no neien Äntwerten. Mär hunn e klore Kompass, dat sinn eis Wäerter, dat sinn eis Grondsätz. Wa mär bereet sinn a Loscht hu weider Verantwortung ze droen, da packe mer dat mat Häerz, mat Courage zesummen. Ech soen Iech Merci.